Anai hiăp dŏ kơ Ma Sơn hă, ruai dŏ kơ anai Ma Sơn, Ma Sơn ruai hă anai hă. Ma Sơn Alor Ramin Phú Yên. Ruai dŏ ayŏng ih dŏ anai. Ruai wă. Tăng đây là. Tăng lăk tăng. Kâo kơ ayŏng. Sơngă sa samlai mơ̆ hă? Samlai mơ̆n, pơkĭt lĕ lah, čang ƀuh anai lah, tăm ruai pơtih kơ. Tơruă nuă, klang tak, đe ƀu thâo lĕ tah. Pĭt hlŏng pĭt tăm đĭ mlam, tŏk drap mơ̆n. Anai, bơni tăm tŏk drap mơ̆n ayŏng, yua dah anŭn ta lĕ anŭn, bơni anŭn, thời tiết anŭn lu tơlơi ruă duăm ih anŭn mơ̆n. Ñu mă abih bang ta bơni Ơi Adai. Mrô sa. Mrô dua anŭn, kâo čang laĭ anŭn tơlơi đaŏ ta hmâo yơh. Či čang mơnuih ta tơlơi đaŏ mă tơlơi bruă mă anai ka ƀu hmâo. Bruă mă ñu thêm thêm bruă mă, đa đa anŭn, hưn dah tơlơi soh kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam, brơi ƀôn sang ta thâo. Đa đa anŭn, ngă tơlơi Yuan pĕ từ thiện. Snăn bruă mă ta anŭn. Yua anŭn, msĕ si ta lĕ anŭn, pô tơ jing kŏ, pô tơ jing kŏ, mơ̆ jing kai, mơ̆ jing đa jing kŏ, đa jing kai, đa jing krah anŭn. Msĕ ih dŏ ƀơi dih anŭn, Ơi Adai brơi lĕ tơlơi ngê khăl lĕ ih jăn anŭn. Ñu mă ih pioh hrơi mông, ta djơ̆ laĭ đa, ta rĕp hiăp nơ̆t lĕ nơ̆t hrơi đa, ñu bla jơdĕ ayŏng ta. Bruă anai tơlơi dih či čang bruă. Yua dah ta hmâo tơlơi đaŏ anai mơ̆n ta thâo krăl. Ƀu ta hmâo tơlơi đaŏ ta thâo krăl mơ̆n, kâo kĭn thâo krăl ih, ih kĭn thâo krăl kâo. Đúng mơ̆n dah. Bơni lu mơ̆n ta lĕ bơni pơt anai anŭn, ñu rai ñu ak yơh, mơ̆n truh ñu ak yơh. Mơ̆ng gih ri ñu rai anŭn, ñu lĕ anŭn, ñu hiăp hăng ƀing quốc tế, hiăp ƀing UN Yuan anŭn, ƀing Yuan ôh brơi đuaĭ mơ̆n. Hiăp anŭn lĕ Yuan čăm ñu, Yuan taih ñu, Yuan hil ñu, Yuan dŭt ñu, Yuan djai ñu, anŭn mơ̆n đuaĭ pơ Thái Lan dih, mơ̆n dŏ tơ̆ng ƀơ̆ng huă đah, đuaĭ lĕ sang, đuaĭ lĕ hua, đuaĭ lĕ tê mơi. Anŭn ñu lĕ hŏ. Ta ñu truh pơ anai ta kơ hmâo yơh, anŭn ta lĕ anŭn, ta lĕ anŭn Yuan dŏ, dăng ƀing Yuan ñu dŏ đaŏ tui Yuan dăng tui dăng, anŭn plơi anŭn tui kơ anŭn anai. Tơlơi tơnap, tơlơi gleh. Ƀu mĭn ngă yơh dăng mơ̆ng sơ đưm anŭn lĕ kơ păk lĕ abih. Anŭn ta lĕ jin lĕ abih đĕč, ñu lĕ anŭn. Tơlơi mơ̆ hŭk hiăp, ta mă bruă ngă, mă prăk, mă get, ta tui sang, tui get, mă prăk, ta brơi wĕt kơnong ta, tơlơi mui plơi pla ta. Tơmĕ ñu lĕ anai, ñu lĕ tơ bruă anŭn brơi yang wai ngă anŭn ta pơgiŏng anŭn ăt anŭn ta khua čŏng glan ñu. Anŭn anai ƀai pơdrĕ pơ anai anai, ñu ngă ƀai ñu pơ anai anŭn đĕč, ñu anŭn. Djŏ, bruă anŭn djŏ, djŏ. Djŏ pơdrĕ, pơ Thái Lan anŭn mơ̆n. Ñu lĕ anai, ñu lĕ anai, ñu lĕ anŭn, ñu ta sa, ñu lĕ kŏn ta truh pơ ta tlâo kơ ta ngă. Anai kơ ta kơ truh kơ ta tlâo ta kơ ngă, mrô sa. Brơi mrô dua ñu lĕ. Ar ngă ôh, kăn kơnuk kơna anŭn, tiŏ pơmdjai ta. Kăn, hrơi kơ ta lĕ kơ ta čang glaĭ Việt Nam thâo mơ̆ ôh. Ƀuh ñu hrơi mơ̆ng Việt Nam tơ truh čar Thái Lan anai, hră pơar ñu čih, ñu lĕ čih anŭn. Mrô sa, tơlơi đaŏ mơ̆ lĕ ngê tơlơi đaŏ ôh. Mrô dua ñu lĕ lŏn ala hmam dê djuh ia anŭn. Mơ̆ mơ̆ djuh ia hmam dê dơ̆ng ôh, kơnuk kơna arăng ñu pia mă čih lŏn ala hmam dê. Ta tlâo tơlơi hyu hiă, bruă anai tơlơi dih ƀu mơ̆ anŭn yơh. Hơdip mơ̆ dih hơdip ôh, anŭn đuaĭ hrơi tơ Thái Lan anai. Kơ UN, kơnang kơ UN, brơi UN kra brơi nik, ai čă kơ UN kra brơi mơ̆. Ta hơdip brơi mơ̆ tơlơi lĕ ngê. Hyu dŏ ƀơ̆ng huă bruă anai dih dih. Ƀiădah truh čar Mi lĕ mơ̆, truh čar Prăng, truh čar Canada anai dih anŭn. Ñu wơr bĭt yơh. Ñu mă. Thậm chí ayŏng mơ̆ng anai dih mơ̆ng dih anŭn, ƀơi Thái Lan anai gơ̆ nao kơ ñu tơña bla ñu, ñu ƀu khĭn mă mă mơ̆n, ñu huĭ. Kơ̆t ñu huĭ, mrô sa. Ñu huĭ. Ayŏng anai dih dih lĕ kâo prăk kăk ñu, khĭn ta khĭn rơkâo. Ñu ta khĭn rơkâo. Tơdah ñu mơ̆, ñu mơ̆, ñu pha, ñu mơ̆ lui. Tơdah ñu mơ̆ tơlơi khăp. Tơdah ñu mơ̆ tơlơi đaŏ. Ta anăm khăp kơdơ̆ng ta. Ta ñu mơ̆ mơ̆ lui tơ ayŏng adơi ta, ta eng kâo hiăp anŭn. Yua ča čang prăk hă, ta hiăp čang brơi kral ƀô̆ mơta, pral pral, ña bla, djuai ana ta, găp djuai ta, đa dŏ tơ anai dŏ dih, đăm mơ̆ tơlơi pơklah mơthê mơthê ôh. Anŭn kâo čang. Djơ̆ lĕ anŭn, djơ̆ lĕ anŭn. Ta kiăng thâo krăn rơbŏ, ƀing ih pă ih dŏ, ih pă ih dŏ. Kơ lĕ bruă anai hĭn, ƀu hiam tơjăn mơ̆n. Dua dơ̆ng anŭn, hiam kơ nao pơdih dŏ mă bruă lŏn čar ta, dơ̆ng lĕ ană plơi pla ta mơ̆n. Lŏn tơnah ta mơ̆n, anŭn, ta ña duah ñu anŭn. Ñu kiăng hơget kơ prăk ñu anŭn. Ta kơ ñu hiăp mơ̆n, kơ mơi mă bruă anai, anai jing mơi dŏ tơnap anai, dŏ đang ba mơi, dŏ čai ba mơi. Mơi kơnang kơ mă bruă lŏn čar, yua kơ đĕ mă lŏn čar ta khŏm gir riu yơh. Kiăng kơ kiăng hĭ, ană plei pla ta. Huĭ ană ƀu tĕnh, ƀu tĕnh tui, huĭ ană mă prăk, ană ƀing khua anai, ta dru ngă bruă anai. Anŭn mơ̆n ta, anai anŭn rai anŭn. Mơi tui, tui lĕ, mơi kâo tui, kâo đŏk kơ Yuan, kâo đŏk plơi ih rai anŭn, ih anăm. Anŭn tui găn ih đŏk pơ Sêmor anŭn, anăm. Ih anăm đaŏ mơi wĕ. Jing ñu đaŏ đe anăm tui ôh, bruă ôh, ƀu giŏng ôh, tui đaŏ mơi. Hiăp hiăp đaŏ ta djai yơh. Mă bruă ta. Kơ kâo, kâo brơi kơ ih hơbâo brơi tăng ia mih ih. Ñăm ƀơ̆ng kơ čơ anŭn đaŏ, đaŏ ih anŭn yơh. Đaŏ ta, kơ anŭn bruă, anŭn bruă klăn năp, đaŏ ta. Bruă anŭn klăn gleh anŭn. Đaŏ anŭn mă bruă ôh, ñu lĕ anŭn, đaŏ anŭn, anŭn čang hnuăč prăk kăk, ta brơi prăk ñu, ñu ƀơ̆ng lĕ đôč, prăk ta, mă bruă ôh. Mơi sô đưm ta hlâo, rai anŭn, đưm ta hơtâo, sô ta tâo nŭp anŭn. Kiăng ƀu kiăng lui kơ djai ba ñu. Anai hiăp anŭn, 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 pô kŏ hĭ, ta tơ̆ng mĭn. Pô kŏ ta dih anŭn, ta lĕ ƀing ƀun, ta lĕ khua anai, khua dua, khua klâo, sang kơ tơdơi, sang kơ tơdơi. Ñu ngă anŭn ta ngă gŏp sa wă. Ta lĕ bruă wă. Pă krê pơ ngă kŏ ñu, čong ngă kŏ ñu. Hiư̆m ta kiăng anŭn. Mă čăm bruă ñu djơ̆ ñu anŭn, hŏ, gĕt ôh sang kơ tơdơi ñu, hŏ, mơnuih. Pô hlơi, hlơi ôh nao mŭt lŏm sang jơnum ñu. Mă čăm. Kơnơ̆ng kơ đaŏ yơh, yua kơ anŭn. Pơ lĕ anŭn sang kơ tơdơi ană čư̆, ñu lĕ ană čư̆, anŭn ană sang kơ tơdơi ta lĕ gah, kăk đưm mơ̆n. Mŭt biă, biă ta lĕ tahan plei pla ñu, yŏng tơi ta mơ̆ng Việt Nam anŭn rai ngui, rai mŭt, mŭt sang thâo abih yơh, Việt Nam gĕt ñu ngă bruă kơ ñu thâo abih, yua kơ lĕ thâo lĕ. Ñu mŭt abih kơ mŭt anŭn rai, ñu anŭn rai Việt Nam lĕ. Anŭn lĕ, ƀing yŏng tơi anŭn rai Việt Nam, anŭn rai, anŭn rai, anŭn rai kơ Kơ mơ̆ anŭn pô Việt Nam tơm ƀing gih. Pô anŭn, anŭn, pô anŭn rai win. Hiư̆m lĕ, sang kơ tơdơi ƀing ƀun, ƀun anai lĕ, hiư̆m ñu ngă, ñu ră rai. Ñu rai abih, ñu jao abih, ñu, yua ñu lĕ. Kơ an Việt Nam thâo abih, lŭp sang kơ tơdơi. Ta lĕ, sang kơ tơdơi mơ̆ đa čen. Ƀô̆ anŭn sang kơ tơdơi ană, Krist, tăng, tăng Krist, tăng thâo abih. Bruă gĕt, thâo, thâo, thâo đôč. Anŭn anŭn tơm čô, ta ngă bruă thâo, thâo đôč. Yua kơ lĕ ñu mŭt biă ta rai anŭn. Anŭn mơ̆ lĕ pô, ta lĕ anŭn hrup ta lĕ pô dŏ, pô dŏ čĕ hăng ta, anŭn dŏ hăng mơ̆ng ñu anŭn. Ñu ƀu thâo đuaĭ mơ̆ng anŭn ta ngă kơ thâo giŏng, thâo giŏng ôh. Hrup ta lĕ anŭn pô, ta đang thâo pô anŭn ta lĕ dua đao, đăk, đăk lĕ đao dua gah ta. Đăt pô anai tơ̆ mơ̆n, đăt anai tơ̆ mơ̆n, đăt anai đăt anai rai. Ƀing anŭn yơh dŏ năng sŭ lŏm sang jơnum ta. Ƀing anŭn yơh, lĕ phŏng lĕ anŭn. Anih mă bruă ta, hiư̆m ta ngă, hiư̆m ta giŏng. Ih kơ ngă sô đưm lui kơ djai, ih kơ ƀơi ta giŏng. Yua kơ lĕ ñu hmâo, ñu hmâo tŭ ƀơi klon ñu, anŭn hrup ta lĕ. Pô tui năng sŭ, năng pĕt, năng rai, jik giăm đăm săk năng rai anŭn. Ƀing anŭn mơ̆ lĕ, ñu ƀu glĕ ngă lĕ. Mơ̆, mơ̆ rai ta kơ ngă anŭn, ñu prŏng lĕ. Ih lĕ djơ̆ yơh. Mơ̆ kơ ta kơ ngă, ñu prŏng lĕ mơ̆ anŭn. Anŭn. Ih lĕ djơ̆ yơh, yŏng, kơ yua anai anŭn. Snăn yơh kâo ƀuh anai, ƀơi Thái Lan anai mơsĕ mơ̆n. Ta mơ̆ yơh lĕ đaŏ ta mơ̆ng Việt Nam ta mơ̆ yơh. Đaŏ ta, đaŏ mơ̆ng Việt Nam ta rai pơ Thái Lan. Ta đaŏ sang jơnum ta anŭn. Kơ 10 čô tŭ, ta 10 čô tŭ, anih jơnum ta. Yuan pia anŭn điểm nhóm hay là hội thánh. Anai ta pơčang ta nao tŭ Bangkok dih. Nao Bangkok ta đaŏ, nao đaŏ hăng Bangkok dih, nao hrŏm hăng Bangkok dih. Yơh lĕ đaŏ ta anŭn, tip mơ̆ Bangkok anŭn ta mơ̆, ta mơ̆ mơ̆ng plei yơh. Lĕ đaŏ anŭn tŭ kŭn ta pĭn tơ pôl Yuan hă, pôl pơkŏn hă, mơ̆ lĕ đaŏ ta hă. Mơ̆, tơ ta čar nao, čar nao pôl, ta mơ̆ pôl, pô anai pôl pô dih ta čang nao anŭn. Ta čang nao anŭn hrăm klei thâo mĕ, thâo ñu. Ta sa tal duan ta čang nao anŭn, brơi ñu gum ru ta, kơ brah mơkuač. Brơi ñu gum ru ta, bruă ta, bruă đĭ čar ta, anŭn kâo. Msĕ si ƀơi Thái Lan anai. Kâo msĕ si kâo nao kơ ƀing Bangkok dih anŭn, mrô sa anŭn, kâo čang brơi ñu gum ru prăk, prăk phŏng kâo, kâo mơ̆ mâo prăk phŏng ôh. Tal dua anŭn brah mơkuač kâo, tal klâo anŭn, kâo đaŏ laih čang brơi mâo pô iâu ba kâo nao tal klâo dih, kâo čang nao tơnŭm. Lĕ kơnơ̆ng nao lĕ, kơnơ̆ng lĕ nao lĕ đaŏ đôč anŭn. Kâo ƀu mơ̆ hră lĕ đaŏ kâo laih. Pơ sang laih. Kâo pơpran kâo mơ̆ mơ̆ lĕ đaŏ. Kâo nao gun ta anŭn, nao ta anŭn kơ mơ̆ lĕ đaŏ kâo. Kâo ƀu nao yơh. Snăn yơh. Ană Đêga ta anŭn đuaĭ tui. Đuaĭ tui anŭn ih mĭn anŭn. Hlăm dôm hră ñu lĕ anai ñu lĕ. Hlăm Yôhan, kơdrêč 15 êlan 5 ñu lĕ anai ñu lĕ. Anai kâo djŏ kâo mtô klei đaŏ ôh yŏng, ƀiădah kâo ƀuh ñu čih anai. Êlan 1, êlan 5 ñu čih klei Jrai, klei Đê ta anai, klei Đê ta ñu čih. Kâo jing ana boh krăk ƀâo ñu lĕ. Diih jing akhan, hlơi pô dôk hlăm kâo, leh anăn kâo dôk hlăm ñu, ñu anăn srăng boh lu, kyuadah Amâo mâo kâo, diñu amâo dưi ngă sa mta mơnơ̆ng ôh. Tơngă ană boh krăk ƀâo anŭn, Yuan anŭn ană boh krăk ƀâo ta hă. Ană boh krăk ƀâo, boh krăk ƀâo ta hă. Ñu laĭ anŭn mrô sa anŭn Aê Diê, mrô dua anŭn Đêga ta anai. Pô ñu laĭ sĕ laĭ Y Bham Êñuôl anŭn. Ană boh krăk ƀâo ta. Mơdah anŭn, anai hĭn sĕ alo dih anŭn čơrkơk, anai hĭn anai pô mă bruă mơdah Y Duen anai, mơdah pô mă bruă. Khul hơjăn. Anŭn anai pô krăk ƀâo ta. Anŭn anai djuai ana ta. Anŭn anai phŭn ta, than ta. Djơ̆ ôh, Yuan ngă than ta, Yuan ngă phŭn ta, ta ngă than Yuan anai mơ̆ djơ̆ ôh. Kâo mĭn hăn kâo. Kâo mơčang tuh lui ôh. Đúng rồi, Yuan anŭn ñu prŏng ta đôč. Yuan anŭn ñu mă khua yơh. Ñu pơplih khua yơh Yuan. Sài Gòn, wĕ lĕ Hà Nội. Jang lĕ Sài Gòn đôč, Sài Gòn, kơ dŏ čem lĕ Hà Nội mĭn. Wĕ lĕ, wĕ lŏn ta mĭn. Kơ lĕ tui Hà Nội, Sài Gòn mơ̆ ngă ê. Dŏ wĕ lŏn ta mĭn, ñu kuai lŏn ta đôč ñu. Ñu mă lŏn ta đôč. Ñu jing sa đôč ñu anai. Ƀơi Yuan anai, pơ anai mục sư pơ anai, ƀơi ñu tơlơi ngui tŏ, 5 blan tŏ, 6 blan. Ƀơi mơ̆ng rơ̆t ñu. Ƀơi rơ̆t ñu. Kơ Yuan ta grê nao năm wĭ. Kia tơ klon năm nao kia tơ anai di năm bar, ta pơtĕng năm bar wĭ năm. Kơ wĭ ta hiăp kal kơ ta anŭn, ñu jeng lĕ ta. Wĭ ta tơi mŭt hiăp anŭn. Ñu tơm brơi nao, tơlơi tui ñu, tơm ƀơi. Ñu jao ta prăk ñu, ñu ƀu jao ta prăk ñu ngao mă wơ̆t anŭn. Ñu đĕ djai ơi anai hŏ, đĕ djai ơi anai hŏ. Pơplăk pô čar ñu, ñu ngă hŏ anai wơ̆t. Thâo anŭn duă ñu pơhlai pơngă kơ djai lĕ anai hŏ. Ngăp ta prăk kơ ñu, ñu anŭn ih anai hŏ ta ih. Anŭn ñu huĭ ñu ta, ñu đuaĭ ta, ta rŏk kơ ñu ta anai. Kơ ñu ta ñu ƀar ƀing kơ krol lĕ. Ñu ƀar kơ pah kơ čik anai. Ñu ña nao ña rai, ña nao tơ kơ krol djai pơdah. Anŭn ñu anai. Ih ĕp rai kơ čor ƀu kơ ñu, ñu ƀar ƀu kơ ñu djai ƀu kơ mă tui kơ. Anai mơ̆n ñu dŏ pơ anai. Ñu dŏ pơ anai anŭn, mui pơ anai anŭn. Hlơi pơngă kơ anŭn ñu ƀuh yơh tơ̆n. Ƀing kai lĕ. Pô dŏ ta tơ djai ta tơ, ñu mă prăk anŭn ñu nao rai, mă prăk anŭn. Ñu ngă kiăng ngă, tơm tơ hiam thâo djai lĕ pô tơ. Ih nao ih kăk anŭn tơm anŭn. Djai anŭn, dua mơnă djai anŭn anŭn lĕ. Biă biă lĕ, biă ƀing mơ̆ng bah ƀing ñu mŭt anai rai anŭn lĕ. Ta mơ̆n anŭn ta khua anŭn, ta kơ mŭt anăm dŏ rơmô ƀing anŭn. Ta hlơ̆ng anŭn mŭt, duen kơ kai mơ̆n. Pơ̆n, ta lĕ, pơ̆n, mơčăm kai anăm ƀu čih ôh, ƀing sat, ƀing mŭt anai rai anŭn. Ñĕt kơ ƀing mŭt anai rai anŭn, ta ƀu thâo. Kơ ƀô̆ ta, ƀing ta, hiăp ta, hiăp ta thâo ñu. Ƀing anai rai ngui mŭt anŭn, ƀing sang kơ tê anŭn. Kơ ƀuh yơh, bruă ngă kơ ngă klĕ ta pơnăng ôh. Ta huĭ anŭn ñĕt ñu, san rai anŭn, gah yŭ, anŭn gah ngŏ, anŭn mâo grao, grao ƀăng, mâo grao gĕt, grao gĕt ñu ngă. Ming lĕ ta anŭn, djai lĕ ta, mâo mĭn anai. Ƀing anŭn ñu yua anŭn. Kâo laĭ sa anai dơ̆ng, yơh. Tơlơi anŭn, ƀing sat lah, tơlơi lah. Kâo laĭ sa dơ̆ng, hăm 10 mta tơlơi phiăn ñu laĭ anai, ñu laĭ tơlơi 10 mta, tơlơi mrô tal sa ñu. Diih mâo yăm kăn ôh tơnap kâo. Yuan ƀai kơ ñu lah. Djơ̆ Yuan ôh khua ta, djơ̆ Yuan ôh phŭn lŏn ta, djơ̆ Yuan ôh pô amĭ ama ta. Ană Đêga ta, Y Bham Êñuôl dih, phŭn lŏn ta. Biă ñu mdjai laih. Ñu mdjai laih anŭn ta tơduah ană Jrai ta mơ̆ lĕ pô ñu dưi ngă. Kơ ană Đêga Jrai ta čang mâo tơlơi hơdip, ta tui ñu anŭn, anăm tui Yuan ôh. Yuan ñu plư plĕč tĕč dar, tui si ñu čih lăm Rôm, ñu čih lăm Yôhan kơdrêč 10 lăm 10. Ñu rai tơ lŏn ala ta tơpơngư ta tơ Tây Nguyên anŭn. Ñu čang bi mdjai ta, bi rai ta đôč, ñu čang mă lŏn ala ta đôč, mâo mâo tơlơi brơi hơdip mơda ôh. Tơ mâo, Yuan jing ană Đêga ta sang pơk, sang pơk prŏng, sang prŏng mâo mâo. Anŭn yơh kâo ƀuh anŭn, ñu čih lĕ diih mâo yăm kăn tơnap kâo. Anŭn kâo, ih ngao kơ Yuan anŭn, ih ngao kơ Jrai ta ƀu mâo pơm kăn ôh. Khă, anai lĕ khă Mi hĕ, khă Prăng hĕ, ñu dŏ hăng ta. Ñu čang lŏn ala ta mơ̆n. Khă Yuan hĕ, anai ñu Yuan ñu dŏ hăng ta anŭn, ñu plư ta đôč, ñu mâo djơ̆ ôh. Msĕ si sa čô mơ̆n anai. Ñu mâo lĕ kơi lô. Ñu mâo lĕ ană. Ƀiădah anŭn kơi ñu, ñu lui hĕ kơi ñu anŭn dŏ kơi plŏng dơ̆ng. Ñu dŏ kơi plŏng dơ̆ng anŭn. Hiam, ană ñu anŭn, ama ñu anŭn. Ama ñu anŭn, ama rơpia anŭn, ama phŭn anŭn, ama rông, ama rông đôč. Anŭn anai, kơnuk kơna ñu čang, čang lŏn ta đôč, mâo čang ta. Ih ƀuh ñu duah blŭm dih. Snăn mơ̆, ih nao truh Canada dih anŭn. Tơdah mâo mâo lý do ôh anŭn, ih pia anŭn, mâo mâo bảo lãnh ôh, mơdah ayŏng ih mă ană ih mâo bảo lãnh ôh anŭn. Ih mâo dưi nao ôh, snăn mơ̆. Tơlơi ană ih đuaĭ anŭn kơ yua dah tơlơi tơjuă. Mâo mâo tơlơi lĕ, anai tơlơi nao mang ôh čar Mi. Msĕ si mơi anai, ih noh mơi čang tla anai. Kâo anai čang truh 7 thŭn laih. Yua dah anai 7 thŭn, kâo či dŏ mơ̆ng anai kâo, kơnuk kơna tơjuă ngă sat kâo, mâo hră mơar hră jĕ mơi kâo Yuan lĕ, mâo čih, bruă hră mơar kơnuk kơna ngă kâo mâo čih. Anŭn kâo gir dŏ, mâo dưi wĭt ôh, wĭt tơ ñu srăng ñu pơmdjai yơh. Sĭt tơlơi pơmdjai, anai hĭn ñu mă, ih bruă sang war, pơmdjai sang đă sang war. Pah pah yơh hă, anŭn, mơ̆n tơ anai hă. Bruă gih anai, anŭn, Ơ lĕ đa, pŏk ta sai tê kơ ha, Mi anai mă čăm thâo, sang tê anŭn, Tuyên thâo, ñu čŏng prăk pih ñu. Ñu mă sang anŏ tŭm čô, ñu nŭk prăk anŭn, ñu bảo lãnh ih. Wơ̆t anŭn dưi truh pơ anai. Lĕ ƀă mơ̆, ñu thâo ngă gŏ pơsa anai. Ñu mă prăk sang ơi adai anŭn lĕ, sang ơi adai mă čăm, sang ơi adai anŏ Tuyên, ta ngă hăng sa đôč. Sang ơi adai ñu gah, ta ƀu thâo lĕ ôh, sang ơi adai ñu gah anŭn. Sang ơi adai ƀơi anai rông anai, ƀơi anŏ ană čư̆ anai. Ƀơi anŭn ta mơ̆, anŭn ta mơ̆ gah leng gah, anŭn ta lĕ Yuan đăp wơ̆t anŭn. Ta lĕ anŭn anŭn. Bruă ñu mŭt dua gah anŭn, thâo, anŭn ta lĕ gih ră mă čăm anai, ră hăng anŏ Tuyên anai dua ñu anŭn. Ngă hăng sa. Mă prăk anŭn ñu. Prăk ƀing ană plei đu, plei sang yang plei anŭn dơ̆ng mă prăk anŭn. Anŭn brơi anŭn ƀing tuan sĭ čar anai anŭn. Čar Mi anŭn. Ră pơ Mi anŭn wơ̆t sang ơi adai mơ̆ hmâo lu tŭ sang ơi adai anŭn. Mi anŭn kơ prăk anŭn Mi bảo lãnh tơ gih Mi dưi. Ta mă bảo lãnh ƀu dưi truh ôh anai. Anai anŭn Yuan. Ñu djă kông pơ gih anai Yuan. Yuan pô mă bruă anŭn lah. Anŭn pă Yuan sa đôč. Anŭn Philippin dŏ Yuan mơ̆n. Anŭn Canada. Mi anai dŏ Yuan mơ̆n mă bruă anai. Anŭn mơ̆ anŏ Nguyễn Khả Vơ anai, dŏ Yuan mơ̆n. Drơi pơ Nguyễn Khả Vơ anai dŏ đaŏ Yuan anai, anŭn mơ̆ ƀă. Lơi mơ̆n drơi mơ̆n. Drơi pơ anai dŏ đaŏ Yuan mơ̆n. Drơi pơ anŏ Quebec anai, hă đaŏ Yuan, Yuan đaŏ dŏ drơi anŭn anŭn. Hăng anai ta tal, anŭn đaŏ ñu lah, hăng ƀĭt mă phor anŭn. Ngă đaŏ kơ Mi anai anŭn anŭn. Anŭn anŭn, anŭn hă mơ̆n. Đaŏ anai, pơ anai, Nguyễn Khả Vơ anai, đaŏ Yuan lu anai. Pơ London anai, hă ôh, London kơ ñu sĕt lah. Ñu găp, ta lĕ mă năm boh sang anŭn lah. Hă ôh anŭn lah. Đaŏ dŏ drơi anŭn anŭn. Ƀing pơ anai, kơ năm boh sang pơ anai kơ ñu, ñu ƀuh anŏ ta lĕ pô anŏ khua Yuan anŭn, anŭn plư ñu wơ̆t, mŭt pơ anŭn wơ̆t. Hiăk hiăk, ƀing ñu anai rơngui plơi pla kơ, hŏk lĕ ta ñu anŭn. Mơ̆ lĕ mơ̆ kĭt ôh, lĕ lĕ pă. Kâo tơña biă yơh, kâo tơña biă. Pơ ih hiăp anai anŭn kơ ñu gih kơ ta lĕ dih, ih čang glaĭ Việt Nam anŭn, thâo mơ̆ glaĭ mơ̆n hă? Kâo mơ̆ glaĭ ôh, kâo anŭn nĕ ôh, glaĭ, glaĭ dŏ anai lĕ. Nĕ ôh glaĭ, nĕ kâo, nĕ kâo ƀu lĕ ñu thâo ôh ñu anai. Kâo anŭn thâo glaĭ ôh kâo anai. Pơ anai, kâo dŏ kơ pô lĕ. Tơdah ih glaĭ Việt Nam anŭn mơ̆ glaĭ tŭ dưn lĕ. Tơ ka mơ̆ glaĭ lĕ ngiê. Hă? Anai, kâo lĕ tơdah ta glaĭ Việt Nam ka mơ̆ glaĭ lĕ ngiê, anŭn mơ̆ glaĭ tŭ dưn lĕ. Mơ̆ lĕ tŭ dưn anŭn glaĭ yôm phăn kơ ta. Yua lah, glaĭ Việt Nam mơ̆n ta lĕ anŭn, yua ta lĕ anŭn, ta glaĭ Việt Nam, ta kiăng kơ ak ngui wa, wơ̆t kơ rơčuă. Mơi tê ta, amĭ mă, amĭ mă djai pi, wai yơh anŭn dih, kâo glaĭ anŭn. Mơ̆n kơ glaĭ anŭn, kâo thâo glaĭ ôh, glaĭ ôh, kâo lĕ ngui đôč ai, kâo anŭn nĕ ôh, či glaĭ. Glaĭ dŏ anai đôč ñu anŭn. Anŭn ñu glaĭ dŏ anai, anŭn, ôh, ñu anŭn, đah mơi anŭn. Ñu glaĭ dŏ anai anŭn, yua kơ ñu ña, kơ khŏk, ña pơnă anŭn hŏ. Kĭt amĭ mă mă bruă kơ kĭt anŭn ñu lĕ anŭn. Ña anŭn, ña anŭn, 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 ta lĕ anŭn hmâo bruă kĭt kâo. Hrơi hrơi dŏ sang, tơm bruă kĭt. Hmâo tui đa ôh Yuan, hmâo tui anŭn ta. Anŭn ñu ƀuh, ñu ƀuh lĕ ta. Đa, đa đang đĭ, đa đang, ñu ƀuh anai, ƀĕ mơi hiăp mơi anai. Ñu, tơl anai đa răng kơ ta, huĭ răng ia ñu, hung nă ƀŏng ñu. Đa, kâo đa ƀu ñu, ñu hơrơ̆t ôh. Ƀing ta ƀu lĕ, ta đuaĭ, đa ih răng kâo anai. Lĕ ba anăm yơh, kơ mĭn ba, lĕ hĭn ta kơ lĕ ñu, ñu ngă ta, đa anai. Tơ kâo ƀlĕ kiăng lĕ, tơ kâo ƀu hmâo bruă anŭn, bruă anai ôh, tơ kâo. Kơ anŭn, anŭn Mi anai, ta ñu phŏk, ñu pai, ta lĕ anŭn đuaĭ anŭn, ta ñu glaĭ ngui sa wơ̆t hŏ ôh, glaĭ dua anŭn, tơl khul djai anŭn mơ̆n, tơ. Tơl khul djai, djai ngăl tơ mơ̆n. Kơ anŭn mơ̆ kơ mơ̆ lơ tơ. Klâo blan, pă djai anŭn mơ̆n. Ƀu Mi tơ ană Jrai ta 20 dŭm thŭn, 27 thŭn hă, 30 thŭn hă, glaĭ Việt Nam, dŏ anai Việt Nam. Glaĭ ƀu Mi dơ̆ng hơmlan dua mlan djai. Anŭn lah. Anŭn, anŭn, ƀing, anŭn, anŭn, ƀing ñu đuaĭ ih pô, Yuan djai lĕ mơ̆n. Đuaĭ ih pô, ƀing ñu klaih lĕ anai, pơ anai, pơ anai hă. Djai anŭn mơ̆n, ta răng hă, ta răng ta ia pai ñu. Ñu ƀơ̆ng ñu klŏ klĕ ta. Anai ñu djă kông lĕ, tơ ñu djă kông lĕ pơ Sài Gòn anŭn, ñu djă kông lĕ. Djă kông hŭt čuh mơ̆n, ñu djă kông lĕ, ta phŏ nă ƀơ̆ng ta.